International, Soninkara o nta bana. Ok. Yo da jahunan kon ko moy gongo jon terinka. Gambana sugan pasu serebe. Serebe ga lange ama ga da langa. Aha ba ga da langa. Wara ba ko moy go. Jahunan kon ko moy go. Kebe ga bari i habay, i yabo. A sehe kingi kamma. Surtout janjime, a ra diga ngabe ko kingiran kondangani. Wara ba o kuto nta an jabina, yaxa na kikina nga tan na ke terin kata. O kutan paxa jabinde. I wogora o ma dangi, hadamaren me an ga tanga kebe dabara nan xawa dabarne. Sino karagi kita. Ke to karaya ni haxu go wulli turunte, o ni kundo na kiya ɲana, o na kiya ɲana. Kan portu na Mali ndaxa kunga ma kebe katu. Hankaman kara o, modin kara gara su katu. Mais xatante, xatante ni xatante ni. Yabo. Xatante ni xatante ni. A kunan cika, Alla na sere linŋo dabarni. Nga ne be haxa kunga, axa me nga ne ɲana daxay de. Axa me nga ne ɲana daxay. Hadamaren me an ga na wisa xati sere xibare. An na wisa xati seren problème nga. Problème ke a na sage katanga, awa, ken bure ni de. Awa, Soninkara nan ko komo murtin to an ga na taxuna hay. I nga ne mba ne haydiya. Surtout waraba. An ke mungan garay. On na sago. Kingiran gonda ya kundo ya janji mete bugumenda ya kundo ke komo yugulemme. Iranke ɲaɲa jare kita, info su gana bugina, an na wara kingiran kon kamma. Komo yugo an cage an ɲa jare. An ke la hora ko tana mangan kara. Ni an na komo yugun ka hoɲeri. An na komo yugun ka hoɲeri, ya gun tanga an ta sagamon. Hora ko ngakitene kundu an ɲira jahunu, an na jahunu de gume girdi bakana an na taxu. Yabo. Yaxo nta de fornan ke ŋaw. O ku kingiran kan komo murtinto ku benu ga daga kahanga an citi keri ti Gambana Subankunda. An ta siti sudi. An ta siti sudi. Gambana Subankunda ne sa. O ku dan ku kingiran kan komo murtinto ga a su tama inta harami. I mera an ta digame be konni. Bo i daga kahanke ŋa, prolo be ga na kingi na kinanke ŋa an na wara. Me wara ba on ta tanne, o wandu ku de, yabo. O wandu ku. O kuno kara de. I go gora on kaga ni tunga, an ga ni leader ɲeyi. Gajange ga na sino na gati karagi baga. An kan ka ba déplacer ni kita nari, an naran kara, an na ken gajange régler. I go gora on ni kenye. Me ga kome ɲana ŋa, ya guntanga, kome ɲana ŋa. An ga nan tali o ke o tita digal lun konni ŋa kingiran kunda ro kundi da bugandi kundi. O kuma ka garo ga titi plainte nta ke gajange ɲamana. Kaso nta ɲamana, o na me kari nta ɲamana, o na me ka nta ɲamana. Hara ga na Soninkara sura ga na ro kaso ŋa. Digame be ga no kome ni kome ɲe hore ni hore ɲe. O kuranta ken bakkano ŋo. An ga na hibe warano Alla bakkano. Me an ga ma ke warano Alla ken bakkano. I ta ga laga ngemu. Problème be ga ga na ko. Kebe ga ga nta kebe munda a ga na ko. I na wara. A ga ta ga ntarini. Fo a ga na kuma umbu ga du kamma par la force. Hankan ɲana ga di. A ga do l'ONU ya na do me a ga do Nations Unies na do. A ga ma kiya ko. Ya gorna ga kitata. Me on ta jigina ŋa de. Kingiran kan komo murtinto ku benu ga daga an soutenir an siti ke di no ŋa sere xafunu nduru. I ga kamana kingi image burun kina ŋa. Ti menci he ke. Ti menci he. E komo yugu lemme ke. Wara ke komo yugu lemme ke. Wara ba o ku ni, o ku dallandu ku keta de. O ku gorta le ɲime Malindi keta. O na la ya nan cire ga garni ya moxo be, o da nga me ŋalli. Ya o da honya digan xaw ko nendi. Salam alaikum. Salam alaikum. Yo tannan taw, kamme ŋa tammundo hillo ŋo maxa. Yo da ke komo go jo ke a terinka, ta o ga tombugu, o na yere posun kinai. Sidi Jawara, ya na ke wojo sagandi kata, ti sagone kama ɲanti kundunga quoi. Yabo, Mamadou Jawara. O ku ga ta gana yaxarin xibare ɲayi, a ga ma ta ganta yaxarin xibare, yaxaru be ga a ga maxa, i wa ga bakka. Awa, a ga kuma murtinten paga gira ko ni sasa de. Ti pour que gemmen na ɲa debugu melle men na kuma xare ɲaxi. Kuma yugo na debugu melle men ɲaxi. A na xura xara ŋani, o ga ta ga gajaŋe ke, a na xo ɲogon na ga ni ɲa ŋa na ho ta ga ŋa na gira ŋa me tirana. O kuma tonta xortina ga da. O ku da a ga kun kisimanu marawo, a ga kullo ku gotindini. An ga ra ŋa ro ku ga wotoro kun bogono ga tuwa gajanda da ga, o ku na ro yere ya yimene. Sino o ku nta, o ku ra go gelle duna daru. O to komento maxa o hajunta sere ko maxudi. A ga linga ga ra ga ɲa ho yibe ga iti hore. Ya me a ga do kebe, ke ɲaranta dabarni, muɲa xote ke kamma. Ma duna tana ga na taxu. An da gariya. Mo sabe. O hay ke duna be di. O hay ke duna be di. Nanti komo yugo na horo, hora gare ɲaxi. Ay, a kun nan ke daga moxo hede. Ma xa ga na xa gajaŋe ke buguno, ŋa xa ga ran ke gajaŋe be, xa ga na buguno, nan cage riti, la ɲini tanay. Haqiralla tanay, haqiralla sire. Ke ɲimme mois, mois. Me xa ran ke daga moxo. Mon frère, o ku da famu déjà. An ke nan taxana ke komo yugo ran ku diga mu terinka de. Ti gemmen na ɲa, ken ti a fo debugume ɲani remmen kini komo yugo ŋa na yaxi. Ke ya no ga taxa daga suwa kacen taxa maxa. O ku to ngemu, o na kayinde ke ya wara, ho ho li taxi kandi. Ku benu ga daga, i li taxi debe ŋa, o su ngollo, o su ambana debundi. Lara kebe gani, a dabari yo, an da ma dabari yo, a tono na ɲa daga. Maxa lara dabari nan ta lara dabaranda. Maxa in provoquer nta provoquer. O ku na ro ken gemme. Yaxa horsi min ke gani lemmen kina an ken komo, an komo manga tan na yaxi. A ga daga suwa kacen taxa maxa. Sidi Jawara, o yo ke a fita katay. Ti ke ɲa gani kuna sekke gajaŋe ŋa ma jonŋe de, yabo. O ku kuna xanne ɲani, horo lemme, komo yugo ŋa na ti wa yaxini, o wa kiten kutunu ma mama gurda, yabo. O xoni an to da komo ngolley, lara kebe gani, an da dabari o, an ma dabari o, sayir gadi a towa. Ya, hara ŋa na ti na maxa ta an da kome, me xa Alla ken xa walla. Y a pas de problème. Ya, ma ŋa ni ngere ɲaxare ɲaxi, komo yugo na horo lemme ɲaxi, wo komo yugo na taxu debu maxundi. Yugo xa sage gajaŋe ke de, a xa ma hara jonŋa kendi de. Ya, o nta xoni na xay de, jambanta silamaxu di. Komi komo murtinte na tiya debugume lemme ɲaxini. Gajaŋe ŋa ma jonŋe de. Gelli duna daro ra ke digame ya ka, a ro ga taxanta komo gajaŋe, a xa to maxa, a xa ti no gare ɲa, a xa na komo gajaŋe ni. Ke ŋa na ga he, silami do kahiri su wa tu lenki, komaxun toxo ɲa no me, komaxun daga dalla. A xa kumbe hay ke to kare do ke purta be kiye mu ma komaxu, komaxu. Sere su ma sare na komaxu ɲi ŋuɲa xote ke ga mo ku da xa kuncu. O da toxo ɲere, me o ma golle ɲere, an ta parti kene. Mais a xa ti horse komaxu, o ti komaxu ɲagani problème te xara komaxu ke wara. Lada ɲagani xara lada ŋara. O nta xa xilli komoyi, xa maxa lada dabari. Hohon sigi sigira ŋa debendi ta. Yawda ɲi haqiralla tana na xa hibe ga iti komo, komaxu. Yugo ndigame, o matino toxo daga no wakiyene. Axa, amma ngara, axa gara, axa yugo nga buna digame be ko. O da ke ɲa ko ti komo murtinte ngara gundo mara, gara digame mara su. Komo yugo murtinte ngara digame mara su. Ama mugo. Axa kun noxonu ku sawundirantanu. O ku ga to da xanta bana, axa maxa o da gare ya ko. Axa kun haqiru kabiya, o kuni tammoyi. O xara na banu kam. Axa kun lanta sere suturni. Axa ranta digame gardini. Axa noxonu ku sawundirantanu. A ra axa moxo be ta xa na dangini kunduni. Axa gajayi me ɲimme su hakiyayi. Axa imbaga bugu bana digame kebe ko de. Axa gajayi me su hakiyayi. Komo yugo na horo lemme ɲaxi, horo lemme na komo xare ɲaxi. Axa gajan ke su hakiyayi. Debu ŋaxu be gan xasa, a na hoyi. Ma ke ya he. Axa kun bana wo kene ke. Awa ke ɲa gani ko gajan ŋa ma jonŋe de. Ya o nta xondina xay de. Soninkara xoni ho hodi place yene, o dalla kunna xaro ti Soninkara ni ladan jamane ɲi. Mali ni silami jamane ɲi, ladan jamane ɲi. Sere su di sigira ni debendi. An ga ntan sigira ke yi, a wara. Sere su hajun tay. Ya maxa tana linki a sigira laginŋa. Ha? Axa kun illantaxu me gana ga he. Sere ŋa na yero sere lemme ŋa, me allini ti darontaxun do fitiman noxo ɲa di. Avec respect. An ga na mundando sere na ɲa bane. Axa kun na giri moxo wani. Ni lemmen kinan na yaxi, ma an ga ni lo kaso ŋa, ou bien an ga na plainte kini ŋa. Ha, mani xa xaw yaxun da mbaxani ke. Axa kun maxa ken haqire ni. An ga na mundando sere na mbano. Allini avec respect. An na lan xibarun ko. Sariya ɲi me ga ra kebe ko. Killen po xulle. Nan baraganta kebe di. Ke ɲa ni. An da ŋari. O dalla kiya ko. Na xoro ti sere ŋa bono bono. Sere ŋa bono bono. An ga ra darota. An ga kitana. Axa kunti fanka ɲana xara, fanka ɲana xari, xaysi ɲana xa maxa, axa daga France, axa daga Amérique, axa do loni ɲana domi. Axa na kumaxun bakkanu ŋaniya avec qui force, force, force ɲana xa, axa na kumaxun bakkanu ŋaniya. Xa nta sere darno. Bo keta ke xoro daga ta. A xin xoni da su ko de. Gambana gajaŋe ɲime suna kiya kamma. An ni lemme ɲaxi, na lemme ɲaxi, ke ɲano ga bano, ke ŋana ga he, koma o ŋano ŋa. Yo, wona xuranda xarangani, ken ke, gajaŋe ma joŋe ke de. Nanti horo lemmen xoni, ken nan kini komo yugo ŋa, a yaxa ma, a xa ma joŋa me. Xoron daga yi. A xa yo dan kuɲi, Monsieur Doucouré. An ga tu soro ku, sere watunte ɲa n gabi ka ho ke di quoi. Ho ho mi gajaŋe ke xotondi, i sere watunte ɲa gabe ni quoi. Parce que i na digamu a konni, avant de parler, sans réfléchir, i nta réfléchir ni, i na téléphone ko tuta, digame be ga lingre te i na ko. Ha? Digame an ke ɲime ti hibere anta ɲana. A xulle ŋa ɲime da xo ma an ga kalla moxo be hibere anta ɲana, an na ti ken nan dabari, ken xara ɲana kammo. Ha? E n ke ti horo ku benu hekkane, i su ga n barande ŋa, i su wa na me yaxini. Horo ɲime duru, ɲime nta me yaxini. Ken peti nan pasa ŋa, nan pasi ŋa. O da ke ko gelli daru, o wa sagena konni. Horo ku me duru nta me yaxini. Horo ku me be ga debe ŋa xari sunta na debu gume. Ha? Horo be ga debe ŋa ɲime, ku sunta na debu gume me. A xa kun ta dangine 1% di Soninkara, ka bane kanu yili. A xa kun ɲa li Soninkara takke na li Soninkara gaja. Ta xa kun ɲa forsa kun ɲa debu gume. A, amma tu ku soro, ku soro ku, i fesexi de, il faut que i ga fakitene quoi. An to adamar me ŋa na wuta, a ga ho ho ɲana la ko seni. Il faut que de, et puis sere ya danto. Sere ya danto. I killun kote, killu ye haranta chrétien ŋa. Ku soro. Ku ya danto ni buru. Ke ŋa na ga hi wa xonna sagon digamu ko ni sitinu ku kamma. Sere mentar, sere megi, ma sere antano be gi conseil ne ba. Maxara ŋa na me anti sitinu ku di wa. Me ŋa, en tout cas, ŋa na tingera nke me xoni bare na ku sare Soninkara nan xorono kanta ma saba me tone ko wallahi. Kuma hadamar men xara sarne debe ni nan xoro debe ndi. Debe nda ga moxo ŋa ni kebe an ŋa toxo ma an ga kalla moxo be. An ke nan daga kinciga an xaysi munde ŋa. An ke na liti article ni gono ti bari ma nan ke ŋa France. Ku kafirni luwanu ti kuna le piki an pa bankandi. No ku soro amat ku sanki. Ha? An ga na taxa ŋa ni dan ko xonna sagon digamu mugu, i nta mirene, i nta simmene. Ke ga na digamu go no, an ga na kumba kalla xendi. Faut réfléchir d'abord. An ke ga na tiwa, tan ke ninge ta gemme. Fo an ninge me ɲa raga na yaxi. An ninge ta gemme, manga ninge me ɲaxi. Nke na le me ɲaxi, ke ya no na gemme. Ah! En tille men kinanga manga, mi ga na kinanga forcé. Ah, no ku soro. Awa ke ya dan tawro ke xonna sago a baane nda duna girindiya. I ga na sehe i do sere, i do soron katuwani de, i do soron kariyani de. An ke ndo Alla kono ku illantan digamu konni. An ke ngari debene tanta kati. Xonna sagon digan konne, an ke ngana debene tanta kati. Ha? A xaran ku xonna sagon digamu a na xa kata. A xaran ku digan buru a na xa kata. Fo xa na ku invité quoi. An ke ndo deben coron ta gemme ma de me ngani re men kina an ke na ke ɲaxi. Et puis ken da xa na gemu. O ga ta xa gajaŋen ni yaxaren xibaare ɲi. A do place xibaare, a xa ma ti no, a xa na kuma xuni. Ha? Kero kuma xo a me da kille. An ke n cari manga kalla, amma lare me ya sere da ŋani. An ke ŋana ri ya sa, tanke force ba degumen ga taxunu xube, an ke na degumen place lagay. Ke ŋana ga he, kuma xuɲeni. O tuma horo kutuku benu ga debendi, ga ma ɲa degume, kun xa ni komo ɲe ya. No, ku soro, ku lawantondi buru, wallahi. Ku lawantondi toro, wallahi. E horo ɲana debendi me durunta me yaxini. Horo ŋa debendi nta ɲana degumo. Maxa kun nan pasugu ŋa. Non, c'est pas vrai.